ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੇ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਨਵੀਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। सेल स्टीवन फर्नीचर ते लग चुकी है 22वीं एनिवर्सरी सेल, जिस विच लैदर मैच 3-पीस सोफा सेट सिर्फ 999 विच, 8-पीस बेडरूम सेट सिर्फ 1299 विच, दिल्ली ब्रांड नेम क्वीन साइज पिलो टॉप मैट्रेस सिर्फ 449 विच, ब्रांड नेम एशली आइको होम एलिगेंस फोर्नी रामा अप टू 80% ऑफ 4 years नो इंटरेस्ट। जी हाँ, स्टीवन फर्नीचर दी 22वीं एनिवर्सरी नू कामयाब बनाओ और इस सेल दा जरूर फायदा उठाओ। Stevens Furniture। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਪੁਰਬਾ ਫਰਨੀਚਰ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਔਰ ਆਸ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਭਰੇ ਇਹ ਸਮਾਂ ਬਤੀਤ ਹੋਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਦੀਵਾਲੀ ਦੀਆਂ ਅਤੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਪੌਲ ਖੁਰਾਨਾ, ਰੀਅਲਟਰ ਹੋਮ ਲਾਈਫ ਮੇਪਲ ਲੀਫ ਤੋਂ। ਆਪ ਸਭ ਨੂੰ ਦੀਵਾਲੀ ਤੇ ਬੰਦੀ ਛੋੜ ਦਿਵਸ ਦੀ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਹੋਏ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਦਿੱਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਰੱਖੇ। ਅੱਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੇਰੀ ਜੁਗਨੀ, ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਜੁਗਨੀ, ਅੱਲਾ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੇਰੀ ਜੁਗਨੀ, ਇਹ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਜੁਗਨੀ, ਸਹੀ ਮੇਰਾ ਵਾਲੇ ਆਵੇ ਜੁਗਨੀ, ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਤੇਰੀ ਜੁਗਨੀ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈ ਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈ ਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ, ਇਹ ਤਾਰੇ ਪੂਰੀ ਇਸ਼ਕ ਦੀ, ਇਹ ਤਾਰੇ ਪੂਰੀ ਇਸ਼ਕ ਦੀ, ਤੇ ਅਮਲਾ ਦਾ ਤੰਦ ਪਾਈ ਦਾ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈ ਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈ ਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ। ਜਿੰਨੂੰ ਹੋਏ ਇਸ਼ਕ ਬਿਮਾਰੀ ਉਹ ਫਿਰ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿੰਨੂੰ ਹੋਏ ਭਾਲ ਪੱਕੇ ਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਤਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿੰਨੂੰ ਹੋਏ ਇਸ਼ਕ ਬਿਮਾਰੀ ਉਹ ਫਿਰ ਮਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਜਿੰਨੂੰ ਹੋਵੇ ਭਾਲ ਪੱਕੇ ਦੀ ਉਹ ਫਿਰ ਤਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਰੋਟੀ ਲਈਏ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਸਜਣਾ, ਰੋਟੀ ਲਈਏ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਸਜਣਾ, ਹਿਜਰਤ ਤੰਦੂਰਤ ਪਾਈ ਦਾ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈਂਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ, ਜੁਗਨੀ ਕੱਟਦੀ ਚਲਕਾ ਹੋਣਾ ਲੈਂਦੀ ਸਾਈਂ ਦਾ। ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ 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 ਅਲੀ
ਬਹਿ ਕੇ ਪੁੱਛੀਏ ਬੁੱਢੜੇ ਇਤਿਹਾਸ ਕੋਲੋਂ ਗੱਲਾਂ ਬੜੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਹੋ ਕੇ ਰੋਣ ਹਾਕਾ ਸਬਰ ਸਿਦਕ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਪਲਚੀਆਂ ਤਾਣੀਆਂ ਦੱਸਦਾ ਏ ਧਰਮ ਅਦਲ ਮਨੁੱਖਤਾ ਇਖਲਾਕ ਉੱਤੇ ਦਰਦਨਾਕ ਕਹਾਣੀਆਂ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਜਿੰਦ ਉੱਤੇ ਬੜੇ ਧੜੇ ਤੇ ਢਾਣੀਆਂ ਦੱਸਦਾ ਹੈ ਚਾਨਣ ਕਰਨ ਲਈ ਹਨੇਰਿਆਂ ਰਾਹਾਂ ਉੱਤੇ ਅੰਨੇ ਨੂਰ ਨੂੰ ਨਾਰ ਤੋਂ ਵਾਰਦੇ ਰਹੇ ਜੀਵਨ ਜੋਗਿਆਂ ਰੱਬ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਹੀ ਬੰਦੇ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ ਦੋਸਤੋ ਜਦੋਂ ਨਵੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਸ਼ਹਿ ਦੇ ਉੱਤੇ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਗੁੰਡਿਆਂ ਪੁਲਿਸ ਅਤੇ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਜ਼ਿਹਨ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕੁੱਲ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਨਵੰਬਰ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਫਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਹ ਤਸ਼ੱਦਦ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਭੁੰਨ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਨੌਜਵਾਨ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਤੱਕ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਕੱਟ ਵੱਢ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਜਿੰਦਿਆਂ ਦੇ ਗਲਾਂ ਵਿੱਚ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਤੇਲ ਪਾ ਕੇ ਅੱਗ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਰੋਂਦੇ ਕਰਲਾਉਂਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਮੰਗਣ ਦੇ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਿੱਚ ਪੈਟਰੋਲ ਪਾ ਕੇ ਤੀਲੀ ਲਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਬੱਚੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਗੈਂਗ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਇਹ ਸ਼ਰੇਆਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁੰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪ ਕੋਲ ਖੜ ਕੇ ਕਰਵਾਇਆ ਗਿਆ ਇਹ ਤਸ਼ੱਦਦ ਸੀ 30 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਅਫਸੋਸ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਫ ਹਜੇ ਤੱਕ ਨੇੜੇ ਤੇੜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਦੀ ਵਕੀਲ ਵੱਡੇ ਵਕੀਲ ਦੀ ਕੁੜੀ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤ ਜੱਜਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਦੌਰਾ ਕਰਨ ਨਿਕਲੀ ਤਾਂ ਉਸ ਦੇ ਬਿਆਨ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਨ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਅਸੀਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਨਵਰਟ ਕਰਕੇ ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ More than 1,000 Sikhs have been killed by Hindu mobs in the week since the death of Indira Gandhi at the hands of 2 Sikh bodyguards. But there have been acts of compassion and bravery on the part of Hindus who have come to the defense of the Sikhs. Rani Jethmalani is one of those people who stood up against the mobs. From New Delhi, we asked her for an eyewitness account of the days of rage. On Friday and Saturday, that is the 2nd and 3rd of November, we took a group of lawyers, Supreme Court advocates, belonging to all various shades of political opinion, and some of them have no political affiliations. We went into the areas where people had been victimized and on whom a reign of terror had been unleashed in the most ghastly manner that India has ever known since the days of partition. There was a mob outside consisting of various antisocial elements and some, I think, communal elements who had been instigated and provoked into terrorizing the Sikhs, into keeping to their pockets and not coming out of that particular area which had been cordoned off by the police. I was with one other member of the group since other members of the group were scattered in the area and they were also being intimidated by other hostile mobs with sticks and rods and stones. Ultimately, my father, who was in one area of the crowd, he had also met a similar fate and he had sat down on the ground and had told them that they could kill him, but he was not going to allow the innocent Sikhs to be left exposed to hostile mobs, and that was his duty as a citizen, and that is what he expected of them. The Delhi Pradesh Vice President was parading up and down in the car, instigating the mobs because he was intimidating both the Sikhs and who were at his mercy, and he was telling them that they would have to be there at his mercy, and he was instigating the mob to attack us for having come there and intruded and encroached on his particular area. We didn't see a mob when we went to the Vinod Nagaris. We saw carcasses, human carcasses who had been burnt. There were iron rods in their backs, and they had all of them
were lying with their hair cut, and there was hair splintered all over the place. The bodies were stinking, and the women were too shocked to do anything about this. They were sitting and weeping in a corner. Many of them were crying. Many of them were absolutely desolate. In Vinod Nagar East, there was not one family that had been spared. Every male person had been killed, burned, made to parade around. Their sense of identity was attacked because they were made to cut their hair, they were asked to dance, and then they were burnt with petrol and kerosene by these hostile mobs who fled because they had been brought from various resettlement colonies, from where the Congress I, the ruling party, normally gets its mafia groups to attend to any of its political functions like the Kisan rally, like the bank loans. They had recruited from these particular areas. One of the women was looking up at the roof, trying to find out where her husband was. We told her that we had seen one dead body at the entrance of the entrance to this particular village, and probably that was the body. We took her there, and she found that that was the body of her husband. There was one lone male survivor in Vinod Nagar East, and his head had also been cut, and his bones had been fractured. We put them all in a car, and I sped across the street, taking them to the government hospital at the Willingdon Hospital, where, of course, I was encountered once again with some more shocking acts of inhumanity. I was told that this was not the place for this to be, this was not the hospital that would attend to them, since the jurisdiction of this hospital only was with regard to certain areas which were approximate to that particular hospital, and I had brought them from Vinod Nagar East, so I should go back to the hospital, which was another hospital in that surrounding area. Indian troops patrolled the streets of the capital with orders to shoot troublemakers on sight. Military police stood guard at Sikh temples, and on national television, Prime Minister Rajiv Gandhi gave a stern warning to his country. Communal madness will destroy us. It will destroy everything India stands for. As Prime Minister of India, I cannot and will not allow this. Throughout the day, there were scattered incidents of violence here and in other cities, but the show of force basically kept the lid on this volatile country after some of the most widespread religious violence since its independence. Some sections of this city still look like war zones. Many lost everything they had, like this old man who sat in shock in front of his gutted apartment. Others began mourning the scores who died. Many had been burned, stoned, or lynched by furious mobs. Even those who weren't touched by the violence were still in a state of shock. My own brothers, my own cousins, they're all Sikhs. It just doesn't make any sense. There was, however, a sense of hope. We will survive this tragedy, the worst tragedy of it. I said in this century it can happen with India, but we will survive this thing. We have got the power to survive it. The Indian government is very fearful of more assassination attempts, especially with so many unanswered questions in Mrs. Gandhi's murder. According to a respected Indian newspaper, one surviving assassin says an unnamed general in the Indian army was the mastermind of the plot, and other Sikhs have reportedly vowed to kill Rajiv Gandhi and President Zail Singh, himself a Sikh. Hindus are attacking them everywhere, enraged by the assassination of Indira Gandhi by her own Sikh bodyguards. Soldiers are patrolling the streets, but grisly murders continue. Sikhs were burned alive in this truck. Others have been burned alive in their homes by Hindu mobs. Some Sikh neighborhoods are nothing but smoldering rubble. Prime Minister Rajiv Gandhi went on television again to plead for calm. Disgraceful incidents of arson, loot and murder have taken place. This must stop forthwith. But Sikhs are terrified that it won't stop. Don Murray reports. As day broke, New Delhi was still a city besieged by violence. But by midday, the capital had achieved a state of uneasy calm, a calm imposed by the army, which surrounded public buildings and temples, and had orders to shoot pillagers and looters on sight. There was little, however, to pillage. Most shops were closed. Burned-out cars stood on the street. In some areas, no one moved without permission. It was severe, but it worked, raising the question why it had taken so long to use military or perhaps moral force. The people of Janakpuri have lived and worked together in peace
since the birth of this country, both Sikhs and Hindus. But that all ended within hours after the murder of Indira Gandhi. Half of our property we have lost it. Everything has been burnt. They give with bricks, they give with stones, they give with iron rods, iron sheets. What can we do? Our shop is burnt, our house is burnt. Only we have saved ourselves. Nothing is there. It seems as if every Sikh here now has a tale of senseless violence. Their community is horribly scarred. 3 generations of the Saransit Singh family are now homeless. Frightened people are still huddling for safety at a local temple, where others are being treated for their wounds. This old man was beaten and burned. Another had one ear sliced off. Johan Singh was defiled in the worst possible way for a Sikh, as his sacred beard and hair were shorn off. His wife showed us a picture of how he used to look. They don't blame their neighbors. They say it was Hindus from outside who attacked their town, but they are now forced to live with a fear and suspicion they've never known, in a country they've always been proud of. This is our India. We are staying in our own country. We don't want to leave our country. The question haunting this town now is whether the next generation will... Food lorry had arrived. The Sikhs angrily told us that they themselves had arranged it. From the government, there's almost nothing, they said. And certainly we noticed a great shortage of food, water, and other essentials. Many of the Sikhs claim the police had stood by and watched and even encouraged the rioting. The government wants to destroy us, they told us. They were eager to talk about the situation. We are homeless, we are familyless, and moreover, above all, no safety. ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਕੋਰਟ ਹਲੇ ਤੱਕ ਵੀ ਗਵਾਹ ਭਾਲਦੇ ਹਨ, ਪ੍ਰੂਫ ਭਾਲਦੇ ਹਨ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਦੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਦੁਆ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਦੇ ਘਰ ਨਾ ਉਜੜਨ। ਦੁੱਖ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਜੜੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਲੇ ਦੀਵੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਬਲੇ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 35-35 ਲੋਕ 36 ਲੋਕ ਕੋ ਕੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਅੱਜ ਉਹ ਘਰ ਰੋਟੀ ਤੋਂ ਵੀ ਮੁਹਤਾਜ ਹਨ। ਇਹ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਭਾਰਤ ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਨਾਂ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕਾਲਾ ਧੱਬਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਵਿੱਚ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਸਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਭਾਈਚਾਰੇ ਵਾਂਗੂ ਰਹਿ ਸਕਣ, ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ। ਕਾਸ਼ ਸੋਨੇ ਦੀ ਚਿੜੀਆ ਕਹਾਉਂਦਾ ਭਾਰਤ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਸੁਪਨਾ ਸੱਚ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸਾਡੀ ਦੁਆ ਹੈ। ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ 'ਤੇ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਿਤੇ ਇਸ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਗਲਤ ਰਾਹ 'ਤੇ ਨਾ ਤੋਰ ਦੇਵੇ, ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਸੋਚਣਾ ਬਣਦਾ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ 1984 ਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਹਫ਼ਤਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਮੁਆਫ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰ ਪਾਉਣਾ। ਆਪਣੇ ਮਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਚਿਣਗ ਜਗਾਉਣੀ ਕਿ ਕਿਉਂ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹਾਦਸੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇਨਸਾਫ ਦੇਣ ਤੋਂ ਭੱਜਦੀਆਂ ਹਨ, ਕਿਉਂ ਨੌਜਵਾਨ ਗਲਤ ਰਾਹ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਨ, ਕਿਉਂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਚਾਨਣ, ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਉੱਡਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਾਲਾ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਭਵਿੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਸਾ ਕੁਝ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਆਓ ਰਲ ਕੇ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਲਈ ਦੁਆ ਕਰੀਏ। ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸਾਰੀ ਦਾਸਤਾਨ ਨੂੰ ਗੀਤਬੱਧ ਕੀਤਾ ਹੈ ਗਾਇਕ ਜੱਸੀ ਜਸਰਾਜ ਨੇ, ਜਿਸ ਨੇ ਤੱਥਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਇਹ ਗੀਤ ਗਾਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਿਸਾਲ ਹੈ। ਪੇਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ। ਓ ਤੱਤਾ ਤੱਤਾ ਪਿਆ ਤੇਜ਼ਾਬ, ਓਏ ਲੋਕੋ ਤੱਤਾ ਰਹੂ ਤੇਜ਼ਾਬ। ਤੱਤਾ ਤੱਤਾ ਪਿਆ ਤੇਜ਼ਾਬ, ਓਏ ਲੋਕੋ ਤੱਤਾ ਰਹੂ ਤੇਜ਼ਾਬ। ਉਬਲਦਾ ਰਹਿਣਾ ਬੇਹਿਸਾਬ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ। ਜ਼ਾਲਿਮੋ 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 ਰੋਂਦਾ ਮੇਰਾ ਪੰਜਾਬ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ। ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਰੋਂਦੀ ਰਵੇ ਪੰਜਾਬ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ। ਉਹ ਰੱਬਾ ਕੌਣ ਕਰੂ ਇਨਸਾਫ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ। ਸਕੀਮ ਨਾਲ ਸਿੱਖ ਮਾਰੇ ਨਾਮ ਦਿੱਤਾ ਦੰਗੇ, ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨਾਂ ਨੇ ਹੱਥ ਵੇਖੋ ਖੂਨ ਨਾਲ ਰੰਗੇ। ਲੱਖਾਂ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਹੰਝੂ ਮੈਂ ਵਹਿੰਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਤੇਜ਼ਾਬ ਦਾ ਰੂਪ ਮੈਂ ਲੈਂਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ।
ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ ਭੈਣਾਂ ਕਈ ਰੋਂਦੀਆਂ ਨੇ ਮਾਵਾਂ ਜਿਉਂਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਨੋਚ ਨੋਚ ਖਾ ਲਿਆ ਕਾਵਾਂ ਪਿਓ ਸਾਵੇਂ ਧੀ ਪੱਤ ਕੀਤੀ ਲੀਰੋ ਲੀਰ ਸਿੱਖ ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾੜ ਗਿੱਦੜਾਂ ਨੇ ਖਾਧੀ ਖੀਰ ਹਮਲਾ ਪਹਿਲਾ ਹਮਲਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੋਇਆ ਪੁਲਿਸ ਤੱਕਦੀ ਰਹੀ ਕੋਈ ਫੜ ਹੀ ਨਾ ਹੋਇਆ ਸੁਪਨੇ ਮੇਰੇ ਸੁਪਨੇ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਫੁੱਟ ਫੁੱਟ ਰੋਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਫਲ ਮੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਬੀਜ ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੋਇਆ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਓ ਜੋ ਮੇਰੀ ਕੌਮ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਇਹ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਚਿੱਟਾ ਪਾਊਡਰ ਕਿਹਨੇ ਦਿੱਤਾ ਤੇਲ ਦੱਸੋ ਮੰਤਰੀ ਪੁਲਿਸ ਸਭ ਕਿਹਨੇ ਕੀਤੇ ਫੇਲ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਕੱਲੂਕਾਰਾ ਸਦਾ ਮਰਦੇ ਮਾਸੂਮ ਤੇਰੇ ਲੁੱਟੇ ਖੋਆ ਕਰਦਾ ਜਨੌਰਾਂ ਦਾ ਹਜੂਮ ਹੁੱਕ ਸੌਂਦੇ ਨੇ ਹਜੂਮ ਬਈ ਸਿਆਸੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹਿੱਤ ਆਪਣੇ ਲਈ ਕਰਦੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਕਰਤਬਾ ਵੱਡਾ ਜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਵੱਡਾ ਜਾ ਦਰਖਤ ਵੀ ਧਰਤੀ ਹਿਲਾ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਦੋਸ਼ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਪਦ ਪਾ ਗਿਆ ਪਲੈਨਿੰਗ ਤਹਿਤ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਬੇਦਰਦੀ ਨਾਲ ਹੋਏ ਕਤਲੇਆਮ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਘਿਨਾਉਣੀ ਉਦਾਹਰਨ ਦੇ ਕੇ ਅਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਠਹਿਰਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਲਾਚਾਰਾਂ ਦੀ ਹਾਏ ਲੱਗ ਕੇ ਧਰਤੀ ਹਿਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਦਰਖਤ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗਰਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਲੱਗਦਾ ਅਗਰ ਜੱਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਦੇ ਖੂਨੀ ਸਾਕੇ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਨੂੰ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸਰਕਾਰ ਤਰੱਕੀ ਤੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਦੇ ਕੇ ਸਾਡੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਤੇ ਮਿਰਚਾਂ ਲਾਉਣ ਲਈ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦਾ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾ ਦਿੰਦੀ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਤੇ ਕੀ ਬੀਤੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਮਰਵਾਉਣ ਤੇ ਮਾਰਨ ਵਾਲੇ ਦੋਸ਼ੀ ਦਰਿੰਦਿਆਂ ਨੂੰ 1984 ਤੋਂ ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਹੀ ਮੰਤਰੀ ਬਣਦੇ ਵੇਖਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਗਲੇ ਤੇ ਖੋਖਲੇ ਜ਼ਮੀਰ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲੋਂ ਤੇ ਜਨਰਲ ਡਾਇਰ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਰੈਕਸ ਡਾਇਰ ਲੱਖ ਦਰਜੇ ਚੰਗਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿਰ ਝੁਕਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਵੱਲੋਂ ਜੱਲਿਆਂਵਾਲੇ ਬਾਗ ਵਿੱਚ ਕੀਤੇ ਅਤਿਆਚਾਰ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰੇਆਮ ਨਿੰਦਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ it was a brutal horrific episode and to pretend otherwise is quite stupid ਰਾਜਧਾਨੀ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸੇਫ ਫਿਰ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਬਾਰਡਰਾਂ ਤੇ ਲੱਗੂ ਪੱਕਾ ਸੇਕ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਨਸਲ ਕੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੰਗੇ ਨਾ ਕਹੋ ਸਭ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕੋ ਹੁਣ ਚੁੱਪ ਨਾ ਰਹੋ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਕੱਲ ਵੇਖ ਲਿਓ ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਹੈ 84 ਦੰਗੇ ਨਹੀਂ ਕਤਲੇਆਮ ਸਰਕਾਰੀ ਹੈ ਬੇਦੋਸ਼ੇ ਫੂਕੇ ਪਾ ਕੇ ਟੈਰ ਕਿੱਦਾਂ ਭੁੱਲੀਏ ਸੋਹਣਿਆ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਉਂਦੇ ਜਰਨਲ ਡੈਰੋ ਕਿੱਦਾਂ ਭੁੱਲੀਏ ਸੋਹਣਿਆ ਬੇਦੋਸ਼ੇ ਫੂਕੇ ਬਾਕੇ ਟੈਰ ਅੱਜ ਵੀ ਜਿਉਂਦੇ ਜਰਨਲ ਡੈਰ ਆਪਣਿਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਕਹਿਰ ਲੋ ਕੋਈ ਮਾਨ ਸੀ ਕਰਕੇ ਜ਼ਾਲਮੋ ਰੋਂਦਾ ਮੇਰਾ ਪੰਜਾਬ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ ਦਿੱਲੀ ਰੋਂਦੀ ਰਵੇ ਪੰਜਾਬ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਆਪਾਂ ਕੌਣ ਕਰੂ ਇਨਸਾਫ 84 ਚੇਤੇ ਕਰਕੇ ਫੁੱਟ ਪਾਓ ਰਾਜ ਕਰੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦਾ ਅਸੂਲ ਇਹਨੂੰ ਵਰਤ ਹੀ ਕੀਤਾ ਇੱਥੇ ਲੀਡਰਾਂ ਨੇ ਰੂਲ ਹਰਿਆਣਾ ਤੇ ਹਿਮਾਚਲ ਵੀ ਕੱਢ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਚੋਂ ਡੇਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਸਿੱਖ ਵੰਡ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਚੋਂ 1984 ਜਾਂ 1947 ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੀ ਜਾਂਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਉਛਾਲੀ ਬਦਲੇ ਨੇਤਾ ਤੇ ਕਈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਹੁਣ ਕਿਸ ਦਾ ਮੈਂ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਪੁਕਾਰਾਂ ਆਪਣੀ ਵੀ ਕੌਮ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਕਈ ਗੱਦਾਰ ਜਿਹੜੇ ਸੇਕਦੇ ਨੇ ਰੋਟੀ ਲਾ 84 ਦੀ ਗੁਹਾਰ ਰੰਗਾਨਾਥ ਨਾਨਾਵਤੀ ਜੈਨ ਕਮੇਟੀ ਸੌ ਖਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਕਿ ਸੱਚਾਈ ਵੇਖ ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਆਖਰ ਕਿਉਂ ਕਰ ਗਏ ਅਣਦੇਖੀ ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਜਿਸ ਨੇ 84 ਦੇ ਗੁਨਾਹਗਾਰਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਤੇ ਸ਼ਰਨ ਦੇਣ ਦੀ ਨਿਰਲੱਜ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਰੱਬ ਦੇ ਘਰੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਟੱਬਰ ਨੂੰ ਤਾਪ ਲੱਗੇਗਾ ਜਿਹੜੇ ਤੜਪ ਕੇ ਹਾੜੇ ਕੱਢ ਅਣਿਆਈ ਮੌਤ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਰੂਹਾਂ ਦਾ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਕੱਲ ਸਰਾਪ ਲੱਗੇਗਾ ਝੁੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਮਾਲੀ ਧੀ ਪੁੱਤ ਰਾਜਾਈ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇ ਰੰਕ ਜਾਂ ਰਾਜਾ ਇੱਕੋ ਥਾਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੁੰਦਾ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਢਿੱਡਾਂ 'ਚ ਬਰਛੇ ਵੀ ਮਾਰੇ ਚੀਕਾਂ ਮਾਰਦੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵੀ ਟਾਇਰ ਪਾ ਕੇ ਸਾੜੇ ਭੜਕਾਉਣ ਵਾਲੇ ਅੱਗ ਮਰਵਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜੱਗ ਕਿੱਥੋਂ ਭਾਲਦੇ ਸਕੂਨ ਕਿਉਂ ਨੇ ਭਾਲਦੇ ਸਕੂਨ ਦੱਸੋ ਕਿਉਂ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਦਿੱਗਜ ਨੇਤਾ ਟੀਵੀ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਤੇ ਆਪਣੇ ਕਿਹੜੇ ਆਕਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨ ਲਈ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਖੂਨ ਕਾ ਬਦਲਾ ਖੂਨ ਇਹ ਭੜਕਾਊ ਸੰਦੇਸ਼
ਕਿਸ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਆਲ ਇੰਡੀਆ ਰੇਡੀਓ ਤੇ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਦੂਰਦਰਸ਼ਨ ਤੇ 1984 ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਆਮ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਭੜਕਾਉਣ ਲਈ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਪ੍ਰਸਾਰਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਸਿੱਖ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਦੀ ਅੱਗ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਫੈਲ ਗਈ ਤੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਹੀ ਬੇਗੁਨਾਹ ਭਾਰਤੀ ਇੰਡੀਅਨਸ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਹੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਤੇ ਸਿੱਖ ਮਰਦਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪਤਨੀਆਂ, ਧੀਆਂ, ਭੈਣਾਂ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਬੇਪਤ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਮਸ਼ੀਨਰੀ ਤੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਭ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਬਿਆਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਰੂਫ ਸਨ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਰੱਬ ਨਾ ਕਰੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ ਹਮਲਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਸ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਮੰਤਰੀ ਜਾਂ ਸਿਰੇ ਦਾ ਫੌਜੀ ਅਫਸਰ ਸ਼ਹੀਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਫੌਜ ਉਸ ਵਕਤ ਉਸ ਮੰਤਰੀ ਜਾਂ ਫੌਜੀ ਜਰਨੈਲ ਦੇ ਸੰਸਕਾਰ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦੇਵੇਗੀ ਜਾਂ ਆਮ ਭਾਰਤੀਆਂ ਨੂੰ ਬਚਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਗੀ। ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਮ ਆਦਮੀ ਦੀ ਜਾਨ ਦੀ ਕਦਰ ਕਦੋਂ ਪਵੇਗੀ। ਹੋ ਲੁੱਟੀ ਪੱਤ ਤੇ ਖੋਈ ਛੱਤ ਨਿਹੱਥੇ ਮਾਰੇ ਬੱਚੇ, ਕਿੰਜ ਭੁੱਲ ਜਾਈਏ ਜੋ ਮਾਸੂਮਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਆਪ ਤੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਰਖਾਬ ਦਾ ਪ੍ਰਸਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ। ਆਪ ਸਭ ਤੋਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਮੰਗਦੇ ਹਾਂ। ਰੱਬ ਰਾਖਾ।